Badariang bunyi anak kunci. Ka Pasa Gudang Koja hadinyo. Mandanga ayah, ayah, oi, oi, masuak tangsi. Jatuah ka dalam, oi, aia mato, lalu barayun, oi, di kalokan. Sabanta di mana? Dari Dazal Damai, Bapak Dangdut lagi ko. Oh, salam dan istimewa buat Etek Kadai dan Mamak jadi sanak pegawai nan hadir dari Dazal Damai. Lanjut. Mulonyo ayah kata, abuang. Barito buruak di bawah. Kami nan ketek ayah, oi, anu gadang. Ayah bajalan mah, ndak tahu rimbo, kama dicari ayah, dicari lai. Cubo danga bada, amin. Ode montai raja bungo, olado. Kanalah samo ayah, oi ayah. Oi, sadang bansaik musibah tibo, lalu barayun ma, oi, di naloan. Oh, dari Kerapatan, iyo sarato Irus Pakankan Nagari Papanjang, najaklah awak diparbaliak antakan panah ka Wijayo. Kok dapek di lagu iko, disampan tu jo Demar, nasib satangah laki-laki. Malang nasibnyo amak, oi laki-laki. Dibuek banamo, oi rumah rancak, tuo di dapua, oi babuliah. Saparo laki-laki, tibo lah tuo bagalong lalok di dapua. Tibo kini pantunnyo, satangah nasib padusi. Pasan dari Bagato dan Datuak Jambongan. Hop. Oh, kalau dari itu, kaki aja lah, Pak Kulitan. Pamandangan sajo 10, sampaikan ka budaya iman dari Lajang Balado, Johan Kansen juga. Lah dibaco nasib laki-laki. Kaum padusi dikatokan labiah malang mak tu candonyo. Malang untuak kami, oi nan padusi. Nyampang ko tibo ma, oi pacaraian, anak jo kami ma, oi banungguannyo. Om Sultan Iman, papandang salah mulai lagi pun Iman jo kateh, dari maksad palinan sati, sarato ijok kukuh jo bunda Darmawati. Kalau model iko, agak gini kukuak Iman ketek, takana sakik bagurau di nagari jiran Malaysia atau negeri sambilan Malaysia. Papanjang. Nyo bogo maksud parenan sati. Tamas anak maso gurau di jiran pabilo baliak pai pulangnyo. Di siko jauah amak, ibonyo batin. Lah taedang nasi, oi ka dimakan, oi ka manyuok malam nan tibo. Oh, Sultan. Di sana sadio makan. Lah taedang nasi, tibo ka manyuok malam nan tibo. Macam apo, kalau kirajo papanjang sajolah sapuluah, didanga-danga, iyo di jalan iduik ajaib tajadinyo. Apo lai pantun tipak di diri kami padusi tadi. Ndak jadi bacaraian, andak baumbuak kabake kami, Tuan. Di sinan kanai jo kami. Pesan dari Abang melalui Raja Tanah 10 lai, Mat, katakan ka Bujai. Ampun baribu kali, ampun. Ampunkan bana, amande lapehan badan dari doso. Oh, ya, abih bulan mah baganti taun. Jo aia mato mah sayuik diuleh, namun di Tuan mah bajaso tido. Yalah, duo buah lagu lah kito ledongkan barusuah-rusuah, dek Imam bajalan surang. Kito tinggakan dulu ka dalam rasa balian sati, jo ijak gogo. Saketek bari bacacah ka dalam.